Аамҭа ахҭысқәа сақәҵас иалагоит. Иацтәи амш ҳаназхьаԥшуа, иаҳбоит уаҵәтәи аԥаагало есааира ишмаҷхо. Ашәарҭара анааигәахо, ахдырра ҿыхоит. Уи ауп ахеиқәырхаразы ицәымзахо. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа! Уаха дсасны даҳҭоуп аҭоурыхҭҵаара адыррақәа рдоктор Валери Бигәаа. Валери Елуард-иԥа, бзиала шәаабеит. Бзиа избаша. Уахатәи ҳаиҿцәажәара зызку Москва иҭыҵыз шәышәҟәы, шәмонографиа «Ритуальный мир традиционной религии абхазов» захьӡу ауп. Ари ашәҟәы еиднакыло аматериал уазҿлымҳахартә иҟоуп, ишьардоуп. Исҭахын актәи ахы ҳазааҭгыларц. Иара аԥсуа идунеихәаԥшышьа, инцәахаҵара, итрадициатә дин ҳахәаԥшуазар, аҵарауаа изныкымкәа иазааҭгылахьан, аҭҵааратә усумҭақәак, статиақәак, шәҟәқәак ыҟоуп, аха абри шәара ишыжәҩоз еиԥш монографиатә ҟазшьак аҭаны иҟаӡамызт. Иара шәышәҟәахьы ҳаиасаанӡа ҳазааҭгыларц сҭахын, литературас раԥхьа ицәырҵыз, иазааҭгылаз абри аԥсуа идин, иҵас, идунеихәаԥшышьа шыҟоу. Аԥсуа жәлар рдин аинтерес аҵарауаа ирымеижьҭеи шьҭа ԥыҭк ҵуеит. 19-тәи ашәышықәса аҽеиҩшамҭа аахыс. Убысҟан Соломон Ажәанба ҳәа иҟаз аԥсуа етнограф, иара доурыс офицерын, аурыс ир рыҟны аус иуан. Абра Кавказ даарышьҭуан дыҟан. Уи адагьы иара даԥсуан, нас, уи уеизгьы-уеизгьы абри изымдыруа дыҟамызт, аха иҵегь далаԥшны ианиба, иангәеиҭа, аинтерес икын, акык-ҩбак дрылацәажәеит, иаҳҳәап, абри анцәахәы ихьӡ ала ашьтәы ашьра, аныҳәара, анцәахәы изкны аныҳәара, абарҭ дрылацәажәеит. Уи ашьҭахь Веденски ҳәа дыҟан, уи далацәажәеит. Егьи Векәуа ҳәа дыҟан, уигьы аӡбахә иҳәахьан. Аҵыхәтәан 20-тәи ашәышықәса алагамҭа азыҳәан Никәа Џьанашьиа, абри иара Аӡҩыбжьа дынхон, Аӡҩыбжьатәын. Уи иашоуп, иабацәа ажәытә Аԥсны иқәгылагылаз уаан, аха дара иабгьы, иаргьы, иԥагьы, Симон ҳәа иҟаз иԥагьы, дара аԥсацәан. Уимоу, иара Никәа ихаҭагьы аԥсуа ҳәа акәын псевдонимс ишимаз. Псевдонимс имаз аԥсуа акәын. Изхысҳәаауа, абри иара гәык-ԥсыкалаҵәҟьа бзиа ибаны, абри аԥсуаа рынцәахәқәа, абри рылацәажәара далагеит. Амала аматериал ахьеизигоз иара иқыҭа гәакьа рҟны акны акәын, шамахамзар уи иқыҭа гәакьа аҳәаа даҭымҵӡеит. Аха убри иара иҟаиҵаз, нас, идуума, ашәҟәы ижәдыруеит, уеизгьы-уеизгьы шәҟабӷьыцгьы ыҟам, имаҷӡоуп. Аха убри, абри қәырԥшыгак, ориентирк иаҩызоуп. Сара иаҳҳәап, убри ашәҟәы ыҟамызҭгьы, абри напысмыркыр, сара сакәым, саԥхьа иҟаз Инал-иԥа дуӡӡа иакәзаргьы, егьи Лилиа Жамԥҳа лакәзаргьы, абарҭ иалацәажәахьан аԥсуаа рдин. Изхысҳәаауа, абри иҩымҭа шьаҭахеит. Сара сызгьы, саԥхьа иҟаз рзыҳәангьы, сашьҭахь иҟоу рзыҳәангьы шьаҭахозар акәхап, абас иҟоу шәҟәуп. Нас абри сара сгәы иҵхоижьҭеи ԥыҭк ааҵуан, абри 10-ҟа шықәса рышьҭахь абри салагеит, Имҳәа Мырза. Нас абри 12 рзыҳәан иҭыҵит сышәҟәык, убраҟагьы актәи ахаҿы убри анцәахаҵара изыскит. Изыскит, аха уи усҟантәи иҟасҵаз абри агьама барак иаҩызахеит. Аха ашьҭахь хәыҷык иҵегь еиҭаскит, иацысҵеит, иагсырхеит зҳәаз еиԥш, нас ари сышәҟәахьы ииазгеит ишыҟасҵаз. Абри ашәҟәы аҟаҵара сара саҿын хәышықәса инархыҳәҳәо. Хышықәса рҟынӡа аматериалқәа еизызгон Бзыԥқәа рыҩныҵҟа, Абжьыуаа рыҩныҵҟа, иара Аҟәа зҳәаз еиԥш, абарҭ иаҳа исымԥыхьашәоз, аматериал ахь сымԥыхьашәоз сеиҩсуамызт, са стәала ишылшоз ала иҭысҵааит. Нас аҩра ахаҭаҵәҟьа иара абри абаҩ ҳәа уҳәозар, абаҩ еиқәсыршәеит шықәсык аҩныҵҟала. Аха даҽа шықәсык аҭаххеит убри ацәамажьым бзианы иахысҵаларц азыҳәа. Нас иара хәҭақәак, иахәҭақәак, абри аныҳәарақәа рыхәҭақәак скьыԥхьит хԥа-ԥшьба рҟынӡа «Вестник антропологии» ҳәа иҟоу ажурнал Москва, уи ҭзыжьуа аетнографиа, аетнологиа, антропологиа ирызку аинститут ауп. Уи аинститут Урыстәылатәи академиа, аҵарадыррақәа ракадемиа иатәуп. Дара аинститут дууп, адунеи аҟны еицырдыруа акоуп, ҳаҭыр зқәу акоуп. Абра иҭыжьит нас, уи адагьы уаанӡагьы абри, уаанӡагьы 70-тәи ашықәсқәа раахижьҭеи сара убри аинститут садҳәалан, абри агеронтологиатә зҵаарақәа Аԥсны, Америкааи Асовет ҳәынҭқарра аҟны иҟоу аҵарауаа еилаланы абри анҭырҵаауаз, саргьы абра срыларҵеит. Убри аахижьҭеи срыдҳәалоуп. Нас ари абас ҭыҵагьы, абас ашәҟәы аҭыжьра сгәы иҭоуп ҳәа анысҳәа, ҳаргьы ҳалахәзаат рҳәеит. Ибзиоуп сҳәеит, сара сеигәырӷьеит. Уи сара сзыҳәан хьӡуп, ҳәарас иаҭахузеи. Убри аинститут адагьы, ара Аԥсуа институт агриф амоуп, Аԥсуа университет агриф амоуп, абас хгрифк рыла иҭыҵит. Иҭыҵит, амала маҷуп дара, 500 ҵыра роуп. Уи амагазин аҭирҭақәа рахь назгап ҳәа салаган, 10-ҟа ҵыра рысҭеит, егьырҭ зегьы, ишԥашәасҳәари, сықәимыршәеит. Абыржәы 10-ҟа ҵыра инханы исымоуп акәымзар, егьырҭ зегьы акагьы сымаӡам, инҵәахьеит. Уаха ҳазлацәажәараны иҟоу азҵаара амҽхак ҭбаауп, иҵаулоуп. Иҟалап, иҳахәаԥшуа, егьи ишахәҭоу еиԥш, рызнагашьа ҳзақәшәар, иранаҳәо рацәахап ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳазааҭгыларц сҭахын аԥсуаа ртрадициатә дин. Аригьы зҵаара ҵаулоуп, аха иахьынӡазалшо иааилацаланы ҳазааҭгыларц сҭахын. Аԥсуаа ртрадициатә дин анцәахаҵароуп иахьӡу. Анцәахаҵара иҳәон, анцәа дхасҵоит иҳәон аԥсуа ианакәызаалакгьы анцәахаҵароуп. Даҽа хьӡык амаӡам. Егьырҭ ажәларқәа рҟынгьы еиҭоугар, дара рыхьӡқәа иаҳҳәап, ирымоу ртрадициатә динқәа ирыхьӡқәа арахь еиҭоугар, иаанагогьы убри ауп, анцәахаҵара абри ауп. Абри ҳара анцәа дхаҳҵоит ҳҳәоит. Ҳара аԥсуа анцәахәқәа рпантеон аҟны иҟоуп анцәахәқәа аӡәымкәа, ҩыџьамкәан ирацәоуп. Аха зегьы ирхыҳәҳәо, зегьы ирылыҳәҳәо, зегьы знапаҿы иҟоу, дара анцәагьы, дара нас зыԥсы зхоу ҳәа иҟоу адунеи ахаҭагьы, абарҭ зегьы знапы иану Анцәа ду иоуп. Жәҩан иҟоу ҳаб Анцәа ду. Ари Дырмит иажәақәа роуп. Абри иара иаҭахын абри ареконструкциа зура, абри апантеон шышьақәгылоу. Ишәасҳәап, даараӡа сазхәыцуан кыр аамҭаӡа, уи амзақәа геит, уи ашықәса геит зҳәаз еиԥш, акыр аҭаххеит абри азхәыцра. Зны абри аплан схаҿы сҩыр акәын. Абри иҟаҵаны салагоуп зегьы санрылага. Абри апантеон анцәа дахагылоуп ҳҳәеит, аԥсуа идунеи. Аԥсуа идунеи закәызеи уи? Абри космос ҳәа зышьҭоу, вселенная ҳәа урысшәала зышьҭоу аԥсуа идунеи. Абри аԥсуа идунеи шԥашьақәгылоу? Аԥсуа идунеи абри қәыԥшыла рылагьы ушәақәгьы шот, аушәақә хԥаны еихагылоуп. Ажәҩан, адгьыл, адгьыл аҵа. Егьи қәыԥшыла рыла, уи быжьба рыла иршоит, иаҳҳәап, абжьхак, абжьымшынк рымҳәои, абас бжьба рыла ишоуп қәыԥшыларыла. Избан бжьба? Уи сакралтә еилкаароуп бжьба. Уи аҵкыс еиҳау асакралтә, иаҳҳәап, хыԥхьаӡарақәа рацәоуп аԥсуаа ҳҟны, иара акгьы сакралтәуп, хԥа сакралтәуп, хәба сакралтәуп, бжьба уҳәаз еиԥш, аха зегь раасҭа амч измоу, зегь раасҭа абри аԥсҭазаараҟны, абзазараҟны, иахьеи уахеи аԥсуаа рыбз ахы иқәу бжьбоуп. Хԥаны ишоуп ҳҳәоит, ус ами, ушәақә. Абарҭ ахԥагьы ирхагылоуп анцәақәа, анцәахәқәа. Зегьы ирхылаԥшу, зегьы иреиҳау анцәа иоуп, зегьы инапаҟны иҟоу. Убри ажәҩан иара ихазы инижьит анцәа. Адгьыл аҵа, адгьыл аҵа иара иашьа аҵаҳ ииҭеит. Адгьыл ахаҭа иаҳәшьа Аннан лнапы ианиҵеит. Абарҭ ахынцәахәык абри Троица рымҳәои, абри термин аҵарадырраҟны иҟоуп. Абарҭ роуп адунеи знапы иану. Еиҭасҳәахуеит, абри напхгаҩыс зегь иреиҳау, зегь ҟазҵо, зегь зылшо, ирымҳәои, аԥсуаа ражәа иалами, зегь зымчу, зегь абри изырԥхо, изырлашо. Зҳәаз еиԥш, абарҭ ирацәоуп абри аепитетқәа, анцәа идкылоу зегьы ироуп. Абри иара ииҭаху ауп абарҭ анцәахәқәа, абри апантеон иахагылақәоугьы иҟарҵо. Абри пантеон цыԥхьаӡа иаҳҳәап, ажәҩан пантеон. Убригьы иара хатә пантеон хәыҷқәа амоуп. Иарбан пантеонзаалакгьы убраҟагьы биԥарала, биԥарала ишоуп. Изакәызеи абри анцәа, ҳҳәап, анцәахәқәа рпантеон ҳәа ҳзышьҭоу? Ари ауаҩы иара иоуп, абри зегьы зчаԥаз, иҟазҵаз, изхәыцыз, ус ами? Убри, абри иара ибзазара ала ишьақәиргылеит. Ибзазара шԥашьақәгылоу? Иҭаацәара, ҭаацәара ду. Ҭаацәара дууп, анцәахәқәа рҭаацәара дууп. Ари ауаа ара ирымазар аҭаацәара ду, ҭаацәара хәыҷы, уаҟагьы убас иҟоуп. Уаҟагьы убас иҟоуп. Ари сара сажәақәа ракәӡам, ари ажәақәа Лосев ҳәа иҟаз аурыс ҵарауаҩ, иара дагьпапын, дагьфилософын, убри иҳәахьан, Тейлор ҳәа адунеи ду етнографиа аҟны ирдыруа, еицырдыруа, уи ииҳәо ихшыҩҵакоуп. Аха ари умбои, араҟагьы ақәшәоит. Избан? Избанзар ауаҩытәыҩса икультура акоуп. Аха ауаа жәларыцыԥхьаӡа дара рхатә культура ҽак иаламҩашьо рымоуп. Аха абри зегьы азгәоуҭаҵәҟьа акультура зегьы акы универсалтә ҿыцроуп. Аха аԥсуаа ҳара шаҳтәу еиԥш, ажәларқәа зегьы акака культура, ҳкультура атәоуп иара абри сара сызлацәажәо. Нас иара адин закәи, ишԥеилкаатәу адин? Адин ари ауаҩы дуаҩны данынкашәа, адунеи даннықәнагала инаркны, абри иара ихәыцра, ихәыцшьа иалоуп. Иара ҳаԥсуа культура иахәҭакуп адин. Абри аԥсуара ҳара ҳазышьҭоу, аԥсуара ҳазышьҭоу агәҭа иалоуп. Адин ыҟамкәан аԥсуара ыҟаӡам. Абри аихаҵгылара шыҟоу еиԥш, иаҳҳәап, ашьҭеибахра, аиҳабра еиҵбра шыҟоу еиԥш, абри адингьы ыҟоуп. Иаҳа амҽхак амала иҭбаауп, доуҳатә культура иашьақәыҭәуп. Сахьышәзыӡырҩуа, бара аԥсуа бызшәа аҟынтәи иаажәго аиҿырԥшрақәа рацәоуп, убригьы ҳазааҭгыларц сҭахын, избанзар абызшәа иаӡәымкәа-ҩыџьамкәа аҵарауаа ирҳәахьеит, зегь раасҭа ижәытәӡатәиу ахыҵхырҭақәа ираԥхьагылоу акоуп ҳәа. Ишәнаҭеи аԥсуа бызшәа абри ианҭышәҵаауаз? Аԥсуа иҵара бзиоуп исыҭаз, аиашоуп исгәаԥхо. Ҳара аԥсуаа ҳмилаҭтә культура, ҳҭоурых аԥхьа инаргыланы зегьы ҳабзахы иқәуп. Ҳара ҳбызшәа ҭҵаазар, уи Мариа иҳәахьан. Мариа иҳәахьан, аԥсуа бызшәа ҭҵаазар, аԥсуаа рҭоурых мацара акәым, Кавказаа рҭоурых, адунеи ажәларқәа зегьы рҭоурых уазҳәо бызшәоуп. Ҵаԥхоуп, иҳәеит. Абри абас иҳәахьан Мар дуӡӡа, бызшәадырҩ ду. Абри иҵегь ибзиан, абри иаҳҳәап, етимологиа ҳәа зышьҭоу ҟаҵазар. Абри фразеологизм ҳәа, Ԥсаҭа шкәакәа кысланӡа иҟаимҵеи, абас еиԥш. Иҟақәоу ыҟоуп, иаҳҳәап, амоним изку ыҟоуп, асиноним изку ыҟоуп, иоуп, аха абри аетимологиа ҟаҵам. Абри аетимологиа аҟаҵара азыҳәан аҵара абызшәадырҩцәа ирҳәоит, ҳара абызшәа ажәытә аҩыра ҳамамызт. Аҩыра ҳәа сара сызҿу, уи нас Турчанинов иаартымҭагьы ыҟоуп, агьоуп, аха аҩыра цәгьаҟьатәи ҳара ҳбызшәа иалоу аҩра. Абри иҳамамыз азыҳәаны иаҳзыҟаҵаӡом ҳәа абас зҳәо ыҟоуп. Аха абри сара сақәшаҳаҭӡам, избанзар, шықәсык зны Георги Алексеевич Ӡиӡариа ихаан, адиректор даныҟаз, абри Старости Иванови ааны иҟан. Абарҭ иарбанзаалакгьы аԥсуа жәак ааныркылон. Иахьа абри абас ицәажәон. 500 шықәса рышьҭахь абри ажәа абас иҟан, 1000 шықәса рышьҭахь абас иҟан. Абри убыс иҟарҵон дара, избанзар, насгьы абызшәақәа рацәаны идыруан. Дара абри абызшәа атехника даара ирдыруан, ирзымариан абри зегь аҟаҵара. Аха иахьа ҳара ус еиԥш иҟоу ҳәап, азыҟаҵара абри Старостин уи адунеи аҟны, Иванов иакәзар ус, абас еиԥш убри аганала, иаҳҳәап, аган уи дызҿу ус, абызшәадырра иагьакуп, егьыҩбоуп. Дызҿу ус, аха убри иахьа, иаҳҳәап, аетимологиаҵәҟьа, абри хықәкыла аӡәгьы даҿӡам. Ажәа ахылҵшьҭра, ашьақәыргылара. Аиеи, абри абызшәа ҭоурых, абызшәа ҭоурых ауп иаҳәо аетимологиа ҳәа иҟоу, абызшәа ҭоурыхоуп. Ҳара ҳбызшәа дара акрыҳәоит, сара ҳәарас иаҭахузеи, абызшәа кыр схы иасырхәеит. Уимоу, иаҳҳәап, абри афразеологиа, фразеологизмқәа роума, егьи аԥсуа жәлар ражәаԥҟақәа роума, иаҳҳәап уажәы. Ҳарзааҭгылап абарҭ абри шәышәҟәы иагәылоу. Иаҳҳәап, абас еиԥш иҟоу ҳҳәар ҟалоит, ҳҳәап, жәҩангәашәԥхьара. Ааи. Ҳәеит, ус ами, иаанаго, рҳәоит, иҳәап, жәҩангәашәԥхьара збаз ауаҩы ииҳәо ҟалоит ҳәа. Жәҩангәашәԥхьара анаҳҳәа, иаанаго убри ауп. Ажәҩан агәашә амоуп. Агәашә измоу ашҭоуп. Ашҭа аҩны иҭагылоуп. Ари зегьы анцәа итәоуп, аршьҳәа изышьҭоу ажәҩан абжьбатәи аихагылаҟны дынхоит иара, дынҵуеит, аха зегьы-зегьы злыху ахьуп аԥсуаа ражәа ишалоу ала. Умбои иҳанаҳәо, егьи даҽакы иаҳҳәап, амшаԥы. Амшаԥы ажәа иахырҿиаан иҟоу ажәаԥҟақәеи афразеологизмқәеи, абри амҵәыжәҩа змоу ажәақәа ҳәа изышьҭоу, абарҭ даара ирацәоуп, даҽа ныҳәак иеиԥшым абри. Избан? Избанзар, иара амшаԥы ахаҭа абри амши аҵхи реиҟарара иақәшәоит. Убри иадҳәалоуп иара ахаҭа. Аԥсабара ацәырҵрақәа ирыдҳәалоуп аныҳәақәа адуқәа ҳәа иҳамоу зегьы. Убри аҟынтәи амшаԥшара иҳәеит, умбоу, амшаԥыӡыс иҳәеит, егьи амшаԥы ҳаԥшьа иҳәеит, амшаԥы агәҭаҟьареи амшаԥы атрибутқәа роуп. Аушәақәеи ақәыԥшылареи шәырзааҭгылеит. Иара аушәақә шәазааҭгылеит, хԥаны еихагылоуп шәҳәеит. Абри ақәыԥшылара аҟынгьы иҟоуп аԥсуаа иршьо рынцәахәқәа. Абра шәышәҟәаҿы ибзианы иаарԥшуп, убарҭгьы ҳарзааҭгыларц сҭахын. Бой, быжьра быжьҵәа иҳәеит. Уи зызкуи? Уи зызку адгьыл аҵоуп. Быжьра быжьҵәа рнаҩс адгьыл аҵоуп иҟоу. Адгьыл аҵа дунеиуп. Ари аҵаҳ ҳәа иҟоу дахагылоуп. Избан аҵаҳ? Абызшәа уажәраанӡа иумҳәеи, Евстаҭи, аҵх ҳамҳәеи. Хы, дарӡа абри ашьҭыбжь ахаҭа еиӷьны иҟаӡам. Иара итатоуп, ҳ иаҳа иазааигәоуп. Насгьы хакәу, хҳакәу аԥхьа ицәырҵыз ауаҩы изҳәара далагаз аҳәара уадаҩуп, аха иҟалап ҳакәзар иаҳа имариоуп аҳәара. Аҵхи аҵаҳи ари жәакоуп ҳәа изысԥхьаӡоит. Мамзар иаанагои аҵх? Аҵх закәи? Аҵх еиқәароуп, ус ами? Адгьыл аҵа закәи? Еиқәароуп, еиқәароуп, насгьы ишәарҭоуп. Аҵхгьы ауаҩы данышьҭало, цәамҭаха бзиа уоуааит рҳәоит, ацәаха аамҭа бзиа уоуааит рҳәоит. Иахьатәи ашара узбзиахааит рҳәоит, ианшалак, деигәырӷьоит ауаҩы. Идыдит, имацәыс, изакәу издырамызт. Инцәа итәит, убри инцәа итәит. Ишәара иахҟьо. Ажәҩан аҟынтәи асы леиуеит, ақәа инеиуеит, инцәа итәит. Ус ами, абри ҟалеит. Шәароуп, ҳәарас иаҭахуи, шәароуп. Ауаҩы ашәара, абри ахаҵара шилаԥш, ашәара злам ауаҩы дыҟаӡам, егьа дхаҵазаргьы имшәо дыҟаӡам, ус ами? Ҳәарас иаҭахузеи, ажәытә уаҩ иаҳагьы дшәон. Абгара ҟалон, апатгьы лыбгон, дыцәшәон. Зегьы-зегьы нцәахәык. Урҭ анцәахәқәа иахьанӡа изымааизи? Рыхьӡқәа ҳдыруеит, иаҳҳәап. Џьанашьа имоуп, убас еиԥш, амра ныҳәа ҳәа ыҟоуп, амза ныҳәа ҳәа ыҟоуп, ацәаҟәа ныҳәа ҳамаӡам иахьа. Иҟаӡам. Уимоу, абри ажьаҳара ҳәа иҟоу, иаҳҳәап, иҟазҵақәо ыҟоуп, аха иаҵанакуа цқьа, саргьы иаиаша уасҳәап, иҭысымҵааӡеит. Цқьа исыздырӡом, ари аҟынтәи сшәаны салагаӡом. Аиеи, амала ус гәынхәҵысҭала издыруеит иара изызку, иара изызку аҭаацәароуп. Абри аҭаацәара, иаҳҳәап, ари аҩнаҭаҟны иҟоу ракәымзаргьы, наҟ инаскьахьоугьы, абарҭ зегьы жьрацәарак иатәу, абри шакәу здыруеит. Уи ахәышҭаара иадҳәалоуп, уи архышьна иадҳәалоуп. Избанзар, ахәышҭаара, уи адгьыл асимвол ауп, ԥшьганк амоуп, адгьылгьы ԥшьганк рыла ишоуп, аха ажәҩан кәымпылуп. Кәымпылуп, ажәҩан абри хыбҵас иахагылоуп. Егьи адгьыл уи иара иаҵагылоуп адгьыл. Дгьыли жәҩани иаҳҳәоит. Аха амни адгьыл аҵа аӡбахә ҳҳәаӡом. Избанзар, уи табууп, ҳацәшәоит. Дгьыли жәҩани акны ирыԥхьаӡоит, умбо, еидыхӡам. Иагьеидыхӡам, аха акакала иҟоуп дара. Адгьыл ҳабоуп, уи хаҵоуп, адгьыл ҳаноуп, уи ԥҳәысуп, абарҭ еимадоуп, дара еимадоуп. Абарҭ реимадара ауп иаҳҳәап уажәы изызку, реимадара, аҿиара аус хәажәкыра, адгьыл ақәаарыхра аныҳәа ҳәа ҳазышьҭоу, абри ахәажәкыра убри ауп изызку. Анцәа ажәа ахылҵшьҭра ҳазааҭгыларц сҭахын, абра шәышәҟәаҿы иааркьаҿны акәзаргьы шәазааҭгылоуп. Избанзар, иҟоуп аҭҵаарадырраҿы еиуеиԥшым агәаанагарақәа, изхылҿиааз, изыдҳәалоу. Ҳазааҭгылап убригь. Шалуа Инал-иԥа, ҳара ҳарҵаҩ ду, етнограф ду, уи ажәҩан иҟоу анцәа ду ихьӡ ацә иадиҳәон, ажәҩангьы иадиҳәон. Ажәҩан аҟны иҟоу ацә ҳәа. Уи зхиҳәаауа рацәоуп, избанзар адунеитә, адунеи ажәларқәа рдунеихәаԥшышьаҿы ус иахьыҟоу ыҟоуп, иаҳҳәап, абырзенқәа рҟны ус иҟоуп, Зевс, иаҳҳәап, убри дидикылоит, убри атрибутқәас имаз, атрибутқәа ашьауардыни ацәи ракәын. Ацә атәыҩа иахагылоуп, аҟны абас иқәгылоуп абри адунеи, амра, зны амра, амра адунеи. Абарҭ абас иҟоуп. Егьи ус иҟоуп ажәытәтәи Мысра. Мысра. Мысратәи анцәахаҵараҿы. Уи закәу аха сара уи хәыҷык сақәшаҳаҭӡам, сара сзықәшаҳаҭу убри ауп. Ажәҩан, ажәытә ашумерқәа рҟны ишыҟаз еиԥш, ажәытәтәи ахьӡ Ан ауп. Аха нас иацлеит ажәҩан рҳәа, ажәҩан, жәҩан. Ажәҩа, уи аадыруоуп, нас хыхь ауп иаанаго, уи хыхь ауп. Егьи Ан, ажәҩан ахаҭоуп. Анцәа, анцәа ари ажәҩан ихьӡ аҟны абри ажәҩан ахьӡ ыҟоуп, Ан ыҟоуп. Ус ами? Ан, цәа, абри цәы лабитә шьҭыбжьуп. Аха лабитә шьҭыбжь ҟалаанӡа иара зхылҿиааз ыҟамзи цы. Цы иаанагозеи, ацауп, аца. Амца. Ари иаҳҳәап, амца, ҳара ианаҳҳәо, м, мапкратә суффиксуп. Иаанхозеи, ицоуп, ицоуп ари. Ицоуп. Ари амцоуп иаанаго ахаҭа, ицоуп. Ари ажәҩан мца захьыз избан? Избанзар, абри амацәыс, адгьыл амацәыс, амацәыс ахаҭагьы, уигьы ажәҩан мцоуп. Уигьы амцоуп. Абри амца, ажәҩантә мца знапаҟны иҟоу ауаҩы ҳәоуп, ауаҩы акәым, анцәа ҳәоуп ишеилкаатәу, амч, амч, иарбанзаалак амч, абри ауп. Хаттаа рҿы ишыҟаз Анцилла ҳәа, убригьы Анцилис, ааи, Анцилис. Убригьы идызҳәало ыҟоуп. Ҳазааҭгылап. Анцилис уи раԥхьаӡа, сара сахьаԥхьаз Инал-иԥа ишәҟәы аҟноуп, «Вопросы этнокультурной истории Абхазии» аҟны. Убра еидикылоит иара Анцәеи Анцилиси. Насгьы дара функциалагьы еиԥшуп. Хаттаа рҟны, нас, амала Анцилис диваргыланы дыҟоуп Таро ҳәа даҽаӡәгьы. Тару-Гема, ҩыџьа, нас уи уеизгьы-уеизгьы иџьашьатәӡам. Избанзар, ҳара аԥсуаа ҳҟынгьы анцәагьы дыҟоуп, афгьы дыҟоуп. Афы, ҳа ҳамдыруеи, аԥсуа жәлар злашьақәгылаз ҩ-етностә компонентқәак рыла акроуп. Хаҭаа рҟынтәи, абри Азиа маҷынтәи иааз хаҭаа рхылҵышьҭра, нас ара Кавказ инхоз ахылҵышьҭра иеин, иеин, иеин. Хаҭаа рҟынтәи иааз ҳакультурала еиҳан, уи акы, ҩба хыԥхьаӡарала еиҳан. Абарҭ ассимилиациа рзыруит, аха дара нцәахә дус ирымаз афы иакәын. Убри ажәа ахаҭа ҳзеилкааӡом, са исыздырам, аӡәы ишаҽӡәӡаԥхьозар, са исыздырам. Убри афы дыҟоуп анцәа иаамышьҭахь, аха наҟынтәи иааз иҳамч змаз рынцәахәы ԥыжәара игеит, аха ари даанижьит, иарӷьажәҩа иоуп анцәа, умбои, зны-зынла абри афы ҳанимҵаныҳәо, ыҟами, иаҳҳәап, ацуныҳәарақәа раан зызку абри аф иоуп. Аха анцәа иӡбахә ҳҳәоит, избанзар уи зегьы иара иоуп. Абри анцәа афгьы, анцәеи афи рфункциақәа акоуп. Изырдыдо, изырбацәысуа ҳамҳәеи анцәа изыҳәа, но аф итәами уи ҟаимҵо, умбои, абас иҟоуп. Убри аҟынтәи ҳара анцәа ихьӡ ҳа ҳзыҳәан иаҳа еилкаауп, абри афы еилкааӡам. Афы са сзыҳәан еилкаам. Ну, етимологиа аҟаҵара сыздырам, аетимологцәа аӡәгьы дахымцәажәац, амԥынҟагь дымнеиц. Ҳаизыхынҳәып Анцәа, аԥсуаа ражәа иалоуп жәҩангәашә ԥхьара ҳәа. Иаанагои убригьы? Жәҩангәашә ԥхьара уаанӡагьы исҳәеит, иаанаго убриоуп, ажәҩан гәашә еиԥхьара, ажәҩан еимҟьеит, агәашә аатит ажәҩан. Абри иаатыз збаз ауаҩы ииҳәо ҟалоит ҳәа иԥхьаӡоуп. Иҿахәы наӡоит, ааи. Ииҳәо ҟалоит ҳәа иԥхьаӡоуп. Абра дахьӡаны иҳәар, абри акаанӡа дахьӡаны иҳәар, дымшәар. Уа ажәақәагь ыҟоуп, ҳазааҭгылап, аиеи, ииҳәо. Аиеи. Исызҭаху, исҭаху, абамоу, сызҭаху. Лари, уари, хазы иџьхәари, аиеи, аиеи. Сызҭаху, исҭаху, уи еицәахоуп, аиеицәа кыдшәоуп, ааи. Аиеицәа кыдшәоуп, аиеи, аиеи. Вот, абри нас ажәҩангәашә ԥхьара иҭасҳәахуеит, абри иҳанаҳәоит Анцәа ибзазара шыҟоу, шышьақәгылоу. Ауаажәлар рыбзазашьа шышьақәгылоу. Иаҳҳәап, аҳ абра дыҟазар, аҳәынҭқар ибзазашьа шԥашьақәгылоу. Иара аҳәынҭқарра ҳәа ҳзышьҭоу анцәа, абри аҭаацәара шышьақәгылоу аструктура алоуп аҳәынҭқаррагь шеибарку. Сами? Баша имҳәеит Энгельс, происхождение семьи частной собственности государства еидикылеит. Умбои еидикылақәаз? Ус баша имҳәаӡеит, ҳәара. Ну, Энгельс иаԥхьагьы иаҳҳәап, ажәытә Мысра ҳгозар, дара рҳәынҭқарратә еиҿкаашьа, уажә шәа шәызлацәажәо, ауаатәыҩса рхатәы модель, реизыҟазаашьа амодель анцәахәқәа рахь ииарган иҳараркит. Мысраа рҿы даҽакала акәын ишыҟаз. Иаҳҳәап, урҭ астрономцәа ӷәӷәақәан. Шумераагьы астрономцәа ӷәӷәақәан. Абри адунеи аикәшашьа иахәаԥшуан. Иҟаз, урысшәала иуҳәозар, порядок ҳәа изышьҭоу анаҩс илбааргеит, дара рҳәынҭқарратә еиҿкаараҿы рхы иадырхәеит. Космостә еикәшара. Ус иҟоуп, ус иҟоуп. Абри Мысраа аҟны ус иҟоуп. Зегьы зшаз, адунеи зегьы зшаз анцәа иами, анцәа иоуп. Ус ами? Абри анцәа иоуп, абри ауаатәыҩса рыбзазашьа еиҿкаашьа иҟазҵаз, изыӡбаз. Убри ишыҟаиҵаз ауп зегьы шышьақәгылоу. Уи ҳәарас иаҭахузеи, анцәахаҵара иатәуп. Ус иҟоуп ҳара аԥсуаа ҳаҟынгьы. Ҳара ҳазшаз анцәа иоуп. Ами, анцәа иоуп зегьы зшаз, абри ахаҳә зшаз анцәа иоуп, ашьха зшаз анцәа иоуп, амшын зшаз, аӡы зшаз зегьы анцәа ишеит. Ҳәарас иаҭаху анцәа ишеит. Аха анаукала ианҭуҵаалак, нас уи уажәраанӡа анаукала анысҳәо, ари сара исҳәоз акәым. Шәасҳәашан, сара исеиҳаб, шәасҳәо ами, иаҳҳәап, Тейлор уажәраанӡа зыӡбахә сҳәаз, Фрейзер, иаҳҳәап, абас еиԥш, уи Фрейзергьы уи проблема даҿын, уи акәын ииҳәоз усгьы, урҭ зегьы абри ауаа роуп иара ахаҭа ҟазҵаз, ишьақәзыргыло амодель, зегьы-зегь ҟазҵаз. Ҳәарас иаҭаху, иаразнак иӡбаны мышкала, мышкала ирзыҟамҵаӡеит. Хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷла иҟаҵо иаауан зегьы аҿиара рымами, ауаҩы ишиҳәап, дишиуа, шизҳауа еиԥш, убыс зегьы ҿиоит, иҟалоит, абызшәагьы ҿиоит. Егьи аҭоурыхгьы иарбан имыҿио акгьы ыҟаӡам адунеи аҟны. Аԥсабарагьы ҿиоит, зегьы ҿиоит, убыс ами ишыҟоу. Ҳазааҭгыларц сҭахын аԥсуаа рынцәахәқәа рпантеон. Пантеон. Ртипологиа. Атипологиа. Ааи. Атипологиа аганахь ҳахәаԥшуазар, аԥсуаа рынцәахәқәа рсистема, абри адинтә система, Кавказтәи ажәларқәа рпантеонқәа, рсистемақәа иреиԥшуп. Шамахамзар, иреиԥшуп. Уи уеизгьы-уеизгьы абри иабасҳәан, зынӡак ахьӡқәа рыла акәым са сызҿу, иара ишеибарку асистема шыҟоу ауп са сызҿу. Убри аорбита ҳалоуп ҳара, Кавказтәи, ҳәарас иаҭахузеи, Кавказтәи абри акультура ами ҳазтәу, иара акультура, ҳкультура иааидкыланы уахәаԥшуазар аками, аха нас иҳамшо абри авариациақәа иамоу абри милаҭтә культура ҳәа ҳашьҭами. Егьыс, иҳәап, еидукылозар уажәы абырзенқәа ртәи ҳтәи. Абырзенқәа ртәи ҳтәи иахьеиԥшым даара ирацәоуп. Уи ҳалагалар ԥыҭк ҳагоит. Аха абри Азиа ааигәа, уи нахысгьы абри Азиа ааигәа, аиеи, Азиа ааигәа иаҵанакуа ыҟами, зегь раԥхьаӡа иргыланы ашумерқәа ртәы. Ашумерқәа абри атеонимиа, анцәақәа рыхьӡқәа, ацәахәқәа рыхьӡқәа, убырҭи аԥсуаа ҳҟны иҟоу иеиԥшқәоу даара ирацәоуп. Иаҳҳәап, Ан, ажәҩан анцәа Ан ихьӡын. Ааи. Ус ами, ашумерқәа рҟны. Ҳара ҳҟынгьы уи ауп нас ҳазлацәажәо. Ус ами? Адад. Адад ыҟоуп. Адад уи ҳара излаҳдыруа абри Ассириеи Вавилониеи рҳәамҭақәа рылоуп. Избанзар, ари дара ашумерқәа ркультура семитқәа ирыдыркылеит, семитқәа сзышьҭоу Вавилониеи Ассириеи роуп. Абри ирыдыркылеит, еихарҳаит, ицәырыргеит. Нас абырзенқәа рбызшәахьы ииарган абарҭ рылоуп еиҳараӡак зегьы ишаадыруа, абырзенқәа рҩымҭақәа рылоуп зегьы ишаадыруа, еиҳараӡак ишаадыруа. Хысҳәаауа абарҭ, абри атипологиала убрахь ажәытәтәи аганахь угозар, уахь, ҳәарас иаҭахузеи, ииасуеит, уахь ииасуеит. Амала ашумерқәа иртәума, егьи Сириа иртәума, абарҭ зегьы абри, иаҳҳәап, абри ишышьақәгылаҵәҟьаз рыхьӡқәа ыҟоуп, рфункциақәа, анцәахәқәа инарыгӡо афункциақәа ыҟоуп, ртәы рҳәоит, аха абри иааидкыланы иара асистема ахаҭа еилырганы, уи макьана ҵаашьагьы амам ҳәа сыҟоуп, уи иахьҭуҵаауа уҩыза абаҟоу, изҳәоу ашәҟәы абаҟоу, аибашьра абаҟоу, мамзаргьы дара абаҟоу, дара иқәӡаахьоу, 1000 шықәса ҵуеит, ицәӡаажьҭеи уазҳәода, аилкаара цәгьоуп. Уаха ҳазлацәажәаз шәышәҟәы, шәмонографиа ахәҭа хәыҷык ауп. Иаҳзымҳәаз еиҳа ирацәоуп ҳазлацәажәаз аасҭа. Ааи, аиԥш зеиԥшу еиҳаугьы шәаԥхьаҟа иҭшәыжьырц агәазыҳәарақәа ҳамоуп, ақәҿиара дуқәа шәзеиӷьаҳшьоит. Уахатәи ҳаиҿцәажәаразы иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит. Иҭабуп, иҭабуп, бзиара узалааит. Ҳтелехәаԥшцәа, аҵх алԥха шәоуааит, абзиараз.